Tuta ṭuma ei video topic ding chu hmangaina der a ni ding a nih. Hi video hi ei phuok form le ei ziek form a ni naw a. Couple research thawtu Doctor Gottman le a research paper-a inthoka lak dawk a nih. Chun psychologist tam tak lekhabua inthoka lak dawk khawm a um a nih. Awle, a pakhatna ding chun hmangaina der ei tihai chu mi hlem hmang amanih, mi kawp chieng amanih, mi fakna dinga hmangai neihai hi hmangaina der chu an nih. Thil ṭul der loin an ngaizawnghai an call a, an message a. Sun ni tlakin hieng hin an thaw char char hlak a nih. Hienghai hi Doctor Gottman chun hmangaina tak tak an ni naw a ti a. A san chu an lovers hai kha, an ngaizawnghai kha an buoi am, iem an thaw uksak loin an message an reply naw a, kha thil chite lei khan lungsen an chieng a. Hieng mi reng reng hi chu an dit zawng an hmu pha, mi an maksan nawk hlak a nih. A pahnina, hmangaina der ti i hriet theina ding, nanga hmangai nek che khan i taksa hmangai lem a ta, i pieng dan amanih, i pieng nal amanih hmangai a ta, i taksa a dit tawk a hmu naw pha, i mi hmangai tak tak naw tieng a ta, ana chu a dit tawk a hmu pha, invawt angin ṭet tlang a ta, i chunga lungsenna ding zawng a ta, chu huna chun maksan a ti che a, hung kir nawk ta ngai naw nih. In inhmu khawmin hmel hriet lo angin en hlak tang a ti che. Hmangaina der i hriet theina ding pathumna chu hi hi a nih. I neina kha en a ta, fak char char tum hlak a ti che a. I future ding le i hma tieng thil ding uksakpui ngai naw ni che a. A ta dinga thil ṭha i thaw pha, i bula hlim a ta, i bula khan a dit zawng le inhawi a ti zawng, a nuom zawnghai hril a ta, chu chu i thaw pek thei naw pha le i chunga lungsen a ta, a thaw pek theitu ding midang a rukin a zawng ding a nih. A hmu pha, maksan el a ti che. Palina, thil chite tea buoina zawng a ta, in relationship kha thla 6 khawm a ni thei, thla 7, thla 8 khawm lo ni sien la, nanga khan lungril pe tak tak naw ni a. I bula a um sung char khan a lungrila um i ta, i maksan pha le a lungrila khan thil dang a um nawk ding a nih. Hieng ang mihai hin iengtik lai khawmin an lungril tak tak mi an hril ngai naw a, relationship khawm iengtik lai khawmin an inthla zing che a. Nangin i chel ṭawk ṭawk a, nangin i inthla hun huna khan in relationship kha a se ve nghal ding a nih. Chu huna chun hung kir nawk ta ngai naw nih. A pangana, hmangaina der ti i hriet theina ding poimaw tak chu hi hi a nih. I ngaizawng pa amanih, i ngaizawng nu amanih khan a kawp ve che chun ama kha ring ta ngai naw rawh. A san chu hieng ang mihai hi an sim chuong ngai ta naw a. Ngaizawngin mi an lo kawp kher naw khawma thil danga mi call-in an chat a. Chu chu hriet dawk an ni pha, ka ruolhai amanih, kan sunghai amanih tiin an inhril mawi pei hlak a nih. Chuleiin hlim thei tak tak chuong ngai naw ti niu. Chun hieng ang mihai hi an lungril tak tak mi an hril ngai nawh. Ṭha an ti zawnga an pakai zung zung thei a. Lungril mumal tak tak an nei ngai nawh. Hienga mi kawp chienghai reng reng hi mi lungril mumal nei lo an ni tlangpui a nih.